Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz. Yanımda Alperen de var. Evet, bugün Survivor hayatta böyle gördüğünüz gibi ormanlarda nasıl bir yaşayış hayatı olduğunu öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşımız odun kırıyor. Ben de odun kırayım. Ne haber komşu? Kaba çeneni. Şurada ağaç kırıyoruz. Survivor hayatta nasıl, işte ormanda hayat nasılmış onu öğreneceğiz. Ormanda yaşayış. Bakalım neler yapacağız. Ben bir tane ağacı tamamladım. Şu yosunun şeyde kıralım. Arkadaş hala odun kırıyor. Bana 9 tane yeter. Abi de fidanımız geldi. Sonra ekerim. Belki tohum gelir. Evet, geldi. Yaşasın. Akşam tavukları çağırabileceğim. Aa, bir tane daha gelmiş. 2 tane fidanım olacak. Aha, gelin bakalım tavuklar. Gel küçük gel küçük. Ben crafting table Gel yaptım. bili gel bili. Gelin. Gelin bili. Gelin bili. Nasıl görmüyorsunuz? Öldürsen onu. Gelin bili gelin. Ben tavuk topluyorum. Gelin bili gelin. Sen de gel. Hadi gelin. Bak elimde ne var, hadi gelin. Bakın. Emircan abi sizlere getirdi. Ama buraya geldiniz, bir hata oldu. Öleceksiniz. Neden ölmüyorsunuz? Tamam, tekrar çağırayım. Arkadaşımız ev yapıyor. Bağırarak konuş. Gelin Ben bakalım. ev yapıyorum. Gelin. Sen de öleceksin. Gördün mü küçük yavru? Annen öldü. Şimdi sıra öz annende. Ama o da ölecek. Karnımız aç. Sonuçta doymamız lazım. Arkadaş nerede? He, yapıyor. Sahi unuttum. Çukura düştüm. Tamam, bekle, ben şimdi sana yardıma gidiyorum. Geliyorum Alperen. Ben tavuk falan öldüreyim. Karnımız çok aç. Tamam. 36 tane oldu. Bir tane crafting cable. Benim Çalışmamız. bitti. Tamam, bekle. Ben sana bir tane şöyle koyuyorum. Balta. Tamam, bak bana yeter. Ben koyun arayayım. Buldum. Bak orada. Dur, şurada domuz var, onu ben öldüreyim. Sen ev yap, sen ev. Hayır, ben av yapacağım. Sen yap. Ben Bak hazır başlamışım o kadar. Akşam ne yapacağız? Ben maden yaparım. Cam yaparım. Şu an karnım acıktı Buradaki biraz. koyunları öldür. Gördüm seni zaten. Tamam, gelin bili. Şu an benim 3 tane yünüm oldu. Benim bakayım. Benim 1. Nasıl olur? Gelin. Tamam, ben de yatak yapabileceğim. Burada bayağı bir şey varmış. Çok uzaklaşma ha. Şu an bayağı bir uzaklaştım. Evet, 3 olmuş. Gel buraya. Geliyorum. Yazıma doğru gel. Yediye 4. Lan neredesin Alperen? Yazını göremiyorum. Alperen. He, gördüm. Görmedim de evi gördüm. Ve yazını da gördüm. Geldiğim yatak yapabilirim artık. Bak. Küçük tavukçuk. Sen bir hele büyü. Seni nasıl keseceğim?
hayatta göremezsin. Yanlış olandan kesmişim. Fark eder mi? Ha, olmaz boşver. Ev küçük olsa da sorun olmaz ya. Hayır, odun farklı. Olsun. Ev küçük olsun. Sonuçta bir ev olsun yine de. Aynen. Sonra kırarız, onları yaparız tekrardan. Ben toprak kırıyorum. Topraktan olsun. Acık. Hayır veya sen kum kır. Cam yapacağız ya. Daha sabahımız yok ki. Tamam. Ben çok acıktım ya. Ben madeni ineceğim biraz sonra. En iyisi biraz yemek yiyeyim. Ah. Koy sen oraları da. Benim Biz bu evde yaşarız. Genişletiriz bunu. evet. Çiğ yememem lazım. Yoksa vahşileşirim. Eskiden ateş yokken öyle yapıyorlarmış. Çiğ et yerse insanlar vahşileşiyormuş işte. Bir türlü dönmedi. Ben kum kırıyorum. Evet. Sen kır. Tamam, benim de 14 tane şeyim oldu. Cam yapmamıza gerek yok umarım. Herhalde. Hayır ha, yapamayacağım. Ya ne yapıyorsun? Toprakları neden kırıyorsun? Ya O zaman çatıyı yaparız bunlardan. çatıya gerek yok. Üstüne kapatıveririz belki. Merdivenle Örümcek girer çatıdan. Bitti. Bana ver toprakları. Heh. Neden kırıyorsun? al. Bunlar gerek yok, At. bunları oduna yapacağız. Tamam o zaman bak. Bu nasıl havada duruyor şimdi? Ben taraftan çalışmamasını şöyle koyayım. Tamam. Ben yatak yapacağım. He, tahta. Tahtam ben yok. kırıyorum. Tahtam yok. Taht istiyorum. Taht. Abi fidanlarım büyüyecek. Şu an bayağı bir geliştik. Bekle Ben şu an ağaç kırıyorum. Ben ne yapıyorum? Beyaz ama ben beyaz renk olanı kırıyorum. Ben koyu ladin odunu kırıyorum. Tamam, kır o zaman. Odunum oldu. Gel bakalım şaşkın. 2 level oldum ben. Ben daha Bu eve nereden giriliyor? Hadi bakalım. Evimiz yıkık. Dökük. Sen topraklarla kapatmıyorsun değil mi onu yine? Hayır. Evet, tamam. Ve ilk yatağımız. Nerede bizim ev? Bombidi bom. Ve ilk kapımız. Ah, eski kapı yapmışım. Ne fark eder? Boş ver, sonuçta bir şey. Chest yapmam lazım. Zaten bizim şeye uyuyor. Aynen, biz fakiriz ya. Ama sonra gelişeceğiz. Zaten gelişmeyle ne alakası var? Gece oluyor. Gece oluyor. Gece oluyor. Abi 52 tane odunumuz var. Çabuk çatıyı kapa. Sen. Aman boş ver. Akşam oluyor. Akşam oluyor. Aa, çatıyı kapama ama örümcek girerse işte. Aman öldürürüz. Hem yay yaparız. Hadi uyak. Bekle, uyuyamıyorum şimdi. Ben de uyuyamıyorum daha ya. Sen chest'e mi yaptın? Tamam hadi gel uyu. Ben uyuyorum. Köşe senin olsun. Ben niye uyuyamıyorum? Uyuyor şimdi. Kalkayım mı? Sabah. Şu anda etrafta örümcek var mı? Göremedim. Boş Yine ver. göremedim.
Ne göremedim? Hiçbir şey gelmemiş. Seni gördüm. Dostum. Merhaba. Buradayım. Bana vurma. Hey. Buradayım. Ya ben çok acı. Neden kırıyorsun? Ne biliyorum şey yapacağız ya. Neden kırıyorsun? Bekleyin arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Dışarıda hiçbir şey yok ya. Bir de Herobrine geliyormuş. Ne eğlenceli olur. Ama modunu yüklemedim. Bak şimdi Alperen. Bunun da ne işi var? Tabii ki de şakaydı. Burada. Kaç bin tane fidan var burada. 11 tane olmuş. Senin şeyin var mı? 12 oldu. Havadan geliyor ya. Kumun Ne? var mı senin? Var. Kaç tane? Chest'te var. Tamam. Hadi ben madene gidiyorum. Git. Kendine iyi bakma. Şaka şaka bak. Hadi ben kazıyorum. Hadi başlattım. Evet, biz şuraları kırmaya devam edelim. İki tane şey var, çakma işte. 4 oldu yaşasın. Yerdekilerini kırmam gerek yok, sonra suya düşerim. Bu hep böyle mi kalacak? Madeni misal. Domuzcuk çok açım, dayanamayacağım. Gel buraya, gel. Havuç sen. Ay, domuz sen havuç seviyorsun değil mi? Aferin, öldü. Çok açım. Biraz doydum. Ama hala birazcık açım. Benim chest'tekileri şeyleri almadın değil mi sen? Kapıyı açık unutma bak. Hemen. Giremiyorum. Hmm. 12 tane fidanımız var. Ve 4 tane taş. Ödüm koptu. Ben gidiyorum. Nereye? Sonsuzluğa. Orada bir şey var. Baksana. Ağaç. Biliyordum. Gel biraz daha konuşalım da. Sen kuşa gitmedin lan.